Ziteka bwanji kupita kodiyo. Ufuna anthu asakuona ukulira ajani. Ndiliraso. Ase ndapanga post video yako apapa ndefasi kungoti apapa mpaka idi kulira mpana uja chachani. Chija machenji. Boyfriend wako ndamuona ku blows. Ada yako akuvina ni mababy. Kama wakata tempa akudikila chenji. Ndeize wapandi mozi. Mwina mawa wazakala maluzi. Tizakala limozi pila mafomu anifi. Kiza jisoni sagu yankafoni. Nesogu muhala ulokundi yankamoni. Manyimbo hii unaganiza bwanyi makamaka. Ifora yako ni manganje. Kumnowe kungochoka kumanganje kungobwera ndama piano yokuyaso anthu akuti international ndati. Chicho sechi ndinthawa anthu amene tinkaimbira nyimbo zija tinatenga umene kuja anakula anasiya kupita ku mashow. Anasiya kuoneranso mwina ena nyimbo pa YouTube nde kunabweranso generation ina tifunanso tinyamuke nayo limodzi tizipita tikasiyana nayo sopena pake tikabwereranso mbuyo waziziwa. I understand. Number one. Nyimbo yatuluka nyimbo yase anthu ayikonda ndapanga post ka clip koko fazi kungoti pake kulira adi rumpanayo pake kulira nyimbo ndiyanyarwa nyimbo imene mafuna ndibere nyimbo imeneyo akandibere nyimbo imeneyo nanavutikira jambulira mulimo 6 doors ulo ine nkanalira nawo ngapo majenji ojuluka ifo limo yokaja ungopanga lenti limo yokaija ata ndrama zambiri yako maboko ndakumvetsetsa komano ineso nene chilungamo ndikuthokoza Mulungu ifoti anandipasa nzeru zoimba nyimbo imene nyimbo imene janitaimba even surprised my producer. I even surprised everyone amene ali close ndi ineyo. Already I was surprised. Wow, is this my song? Man, it's not easy wait timakudziwa ndi kuti umaimba yani umaimba manganje so nowhere just came with amapiano like that one expectation kuti nyimbo zake zikhala zimene zijazwe komano ndimadziwa kuti anthu aganiza choncho koma papa mnde ndayamba ndimofaya kubwerako ndipo mayo koma ndaona ulase koma nchione nde kodi kuti urusa abamu kapena EP nditusa abamu pa 28 January next year. Of course maina urusa December koma izizi zinatisokoneza sinanga nyimbo zina zinali ziruko nyimbo iso imachedwa kutuluka nde focus yolikoda inataniso inathawa sinima recorda nde apapa ndingofani ngomalizisa ma recordings nyimbo zina salazo ndikatero ndi kuti ndimo fire olaba moyo mulama piano George I don't know abo matuona ngati sakulizaso tuona ababa tukukonza zonse kuti zikhale bo. Actually I don't think I'm no more working with that man siringagwire chiro limoza ababa ndekuti ndipezanso team imene ndikwena ndigwena cause album it's a big project on my own. I need a team kuti ikhale ngini yani yapamwamba kwambiri waziziwa so olo nyimbo zina ndalikodazo koda Malawi sakuziwa vutola kama akuti Mr. Misozi wale makomenti akuti Mr. Misozi Mr. Kulira koma kani mganena kuti tije majenji mwezi wangu kumene. I hope these guys know that the video is now out. They can go and watch on YouTube. The video is not. Angobira pa YouTube channel banga BlackNina MW. Awukaipezera pompo lango search pa YouTube kuti BlackNina Majenji. It's popular now. Just search it's popular now. BlackNina is a big topic in Malawi,
BlackNina is a big topic now. Hey. inu I muona ngati say, ningamangolirira zinthu zopanda ntchito ningamangolirira zinthu zopanda ntchito, it's worth you it. you were I the knew. influencer, I say. You were the Eh, big influencer. And why on a live yo yambelira yako ijamene ya blowera? yeah, Ya blower. I understand kuti people amafunisisa atamvesesa chimene chimandipanga depressed cause it's been some days mbuyo muja ndimalemba ma post Yeah, yeah. ndimadandaula koma zimandivuta nokuyankhula. I was looking for a better way kuti ndingapange bwanji share mavuto anga ndi anthu of course Yeah. ena mati it wasn't a nice idea coming Mm-hmm. live on Facebook kumanena zimene zija koma zinazo zoti ine ndayisira njira zoya baba ningolilira ku mtundu wa Malawi. Ataji actually anandira anthu amapanga atake cause he was telling people that he's signing me. Ndi anthu anakanga kuti anadziwa ine sina chule zina koma iyeyo aulasana ndisaine ankauza anthu atandisaina ankauza anthu koma ine sinapange post pa Facebook panga zoti Ine ndasainidwa ndadabwa sinapange post. ine utangomaliza live ija because inalemba post ya dzina. So ine ndimadabwa kuti live ija wachulapo dzina yeye uja. Bazi akampanga ataki paka na anthu ena soti sizikukhuza mapangidwe ataki amene ali kuchani ali ku states ndeke nakono zinapezeka zoti atachi ano anafira kuti mwakuti ndi anapanga plan yawo kuti tipange negotiate kuti zakomere afuna kundichitisaso manyazi plan imene anapangayo komano ine sindinadaule because what I wanted Akuti palibe video anavana akunama BlackNina. anavana ndataja mmati avyete aja avyete aja anavana nawo apasana mission inosamaziwa koma ina inyu kuti it's gonna be fire ine bola ngondipasa nyimbo ikhoza inyu kuti nyimboyo ndiyoopsa and it was for you people not for me ine naimba mu video imene amajambula ndi maziwa zimene zili mu video but it was for you cause nimalimbikira kuti ndimbe nyimbo yabwino for my family for my fans you see ndakhalisa ine osatulusa jani osatulusa nyimbo wanivesese ndeni napanga plan kuti ambuye ndimbe nyimbo ya bo ndeni naimbadi nyimbo ya bo nyimbo jani nimaziwa ali nyimbo yuli ndi ya bo ndipo ninkaziwa Nyimbo ya anthu akufira, nyimbo ya anthu akufira. Panopa tikunena pano ku YouTube kuti chonchi akuonera nyimbo ijayo wapo. Nyimboyo within a minute pesa 1k. Nyimbo imene ijayo ase nyimbo imene ijayo kapanda kufika 1 million views. Tiona kuti Malawi muno china chake chikuchitika. ayo ndikapanda kufika 1 million views satana amakhala useri kwa nyumba ya kwathu ndi uli Usamukeko. Ase ay. actually apapa nayenza kucheza ndesi kunati apapa zangoyambika Yeah. komano nde kuti ya bobo zangoyambika apapa focus tizinthu tinatake apapa tichezabe bobo masiku osewa awa tikhala tikuchira bobo tikukambirana kuti makenji akuyenda bwanji kuna kulikonse kumene muli Wapanga plan kuti aba muli nyimbo zingati? siningapange disclose ozaba mwapapa siningakwanise kutchula title ya abamu chani koma one thing is kuti abamu ikupanga dedicate mayange she died on 28th January 2009 so it's her dedication nde ninaonanso kuti okay tasintha kuti tisatuluse mu January ndizabobo cause kuli bwino nzatuluse nthawi imene nimakumbukira imfa yawe pa 28 January mzimu wawo usemtendere mayanga ninkakonda kwambiri iwonso ankandikonda and ndi amene anapangitsa kuti muzimuona dala uyuyu Ndaonaso. ndeni munthu ofunikira kuti uzilira mwaluso chonchecha? okay anthu mwina samaziwa mwina ine anthu oyamba actually ndakhala ndikuzinena ma interview ena kuti ineyo ndisanayambe kuimba ndinkapanga acting kwambiri Kuti pano kumadziwa. ndikonako ndinasiya koma nokulira kuja it wasn't acting ndimalira adi chabe kuti anthu sinanga ndina actors olontakhala kuti za live zija zilibe kuzisiya poteropo nimapangaso zina nimapanga I'm an actor Ndida pachiwiliku ina acting. never Akuri ine tsaka ndikudzipita kutiko. iwe anthu akufuna kundisaina amene anthu afuna kundituluka nde ndisalire akandituluka nyimbo ndizimbira ndani aba mwata zamvera ndani
Era sei hapo mama akuita. Koma be anthu ena mango kamba zimene zichafu yoti mtima unali ukupweteka. Tivomereze. I Sinanga understand. live je Eugene ya JB je khala ngati kuti kutsutsana ndi zimenewo makamba kuti zinali zabodza chanchani. Waona moti nyimbo ikanapanda kutuluka. Anthu ndi akanabva kuwawadi ife anthu ndi analira. Pene pachapo magazi acha andiyenda pasi andipusisa komano ineyo ndinapanga zimene amafuna chifukwa kuti mafuna ndibwezere nyimbo yanga andiyenda pasi apanga masamu awo aoneka ochenjera ine ndaoneka opusa koma I don't mind, I don't care. Ine bora nyimbo yanga ndibwezera atatani nyimbo yanga bora ndirani. Ndizabobo kodi mesa apapa nde you are in good terms with them, eh? Iso contract ndapanga terminate tu madala kuti andibwezere nyimbo ifoti ndapanga terminate contract they were supposed to give me back my projects. Right. Ndapanga terminate naona kuti singagwire apapa ndi kuti mwina titapeza so Okay, fusa title ya nyimbo ndi machenji BlackNina machenji nyimbo imene yakutuluka kumene apapa nyimbo imene kutrenda mara muno currently ndi machenji mungopita pa YouTube mina so mukhozo ibeza without searching, but if you won't find it just search BlackNina machenji just to watch it and you'll be bearing a witness here because that song was fire. That song was fire, man. That song, congratulations bro, that song is fire. Maivera nthawi cha maivera right ndakhala ndikuimvera ndati koma nyimbo iye guys ndesi maziwa kuti video so ndekuti waimenya chonchichacho video waswa fire basi. Okay, koma ndithokoza Malawi kuti mwayilandira komanso munali nane nthawi ya mavuto nthawi isoyo kudya machenji mukhale nane tidye machenji tidya limodzi iwe ndife tidya limodzi fonde sidakutaye koma samala ndalama za December musazonongere wiki inoyo ndikutakuona anthu mutakuononga ndalama za December. Anthu amafuna ononga ndalama atu amafuna kuphwanya timauje timambia tija kuti akutumizire iweyo tuwodi. Samala za December. Of course, you apologize it pa Facebook bajawo koma here these people they deserve to be apologized for me because they cried. Awandina wale mata. Bobo. Alright mata, inende ndisanzike tu komalo. Ndidomoro